Taylor, vamos, danos un lugar a todos, los que somos petizos también. Hola, hola, llegamos a hacer este video. Sí, vamos a escuchar al fin otro disco que no sea Midnights. Y vamos con 1989, Taylor's Version, que ya aprendí que una vez que sale la versión de Taylor, nunca hay que escuchar las otras, ¿no? ¿Alguna vez por ahí puede ser para ver la diferencia? No sé, no sé. Quizás no debería nunca. Vamos a hacer este disco, porque quiero... Yo sé que me han recomendado Evermore y Folklore, pero vieron que como en la comida japonesa, que uno necesita a veces entre comida y comida cambiar el sabor. Me parece que quiero hacer un pasaje por esa Taylor Swift que tengo entendido que es diferente, antes de ir a discos más cercanos a Midnights, que también deben ser diferentes, pero son más cercanos, ¿no? Como algo que te permita refrescar, renovar el sabor. Y veremos, tengo entendido que tengo que esperar un disco más pop, aparentemente. Veremos qué tal. Sé que hay una canción que conozco, Shake It Off, de este disco. Conozco el estribillo, igual alguna vez la escuché, para nada más que eso. Y bueno, acá estamos. Ya reaccioné a Midnight, ya reaccioné a la versión Till Dawn, que incluye todo, ¿no? 3 AM, Till Dawn, I'm Losing You, también esa canción. Ahora les dejo acá, ¿no? Para que puedan entrar a ver si quieren. También hago, reacciono a las playlists de mis alumnos. Esto surgió de haber reaccionado a una canción, a Mastermind, y después me enganché para escuchar el disco entero. Y he tenido un montón de repercusión y un montón de amor de parte de toda la gente que mira esto, que la verdad es hermoso. Yo obviamente todavía, y supongo que nunca ganaré nada de esto. Si alguien quiere también una forma de demostrar apreciación es suscribirse, dándole like. Y ahora hay una opción que me permite YouTube de un super gracias. Hay como un corazoncito que en los discos de Taylor Swift que estoy haciendo no está apareciendo. Hay que ver en este. Supongo que por un tema de copyright, pero si quieren ir a otro que aparezca, pueden hacerlo ahí también. También les permite tener algún comentario especial o destacado. No sé. Agarré un, no sé, un poquito de un vinito para darle un poquito de onda. Poquitito para... Porque es medio temprano. Vamos a darle a ver con qué nos encontramos. Tucu, tucu, tuc. Seguro tenía más cosas para decir, pero ya está. Que vamos a lo que queremos. Welcome... Upa. Claro, si yo hago esto, no me pierdo el título. Ah, está acá arriba. Welcome to New York, Taylor's Version. Bueno, vamos a ver qué nervios, a ver con qué me encuentro. ¿Tan diferente será? Increíble comienzo. O sea, épico. Walking through a crowd, the village is aglow. Kaleidoscope of loud heartbeats under coast. Everybody here wanted something more. Searching for a sound we hadn't heard before. And I said, welcome to New York. Yeah. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. I could dance to this beat. Beat forevermore. The lights are so bright, they never blind me. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Bueno, buenísimo, buenísimo. Qué bueno que mantengamos las ganas de escuchar
después de haber escuchado esta primera parte, porque podía pasar que dijera, ¿por dónde va? Pero empieza como con eso es un disco que empieza queriendo ser épico. Ten, me hace acordar hay varias cosas, ahora que lo pienso, hay varias cosas que me hacen acordar a The Who. Parece raro, pero The Who, Mastermind empezaba igual que, no igual, pero tenía una cosa que empezaba como Baba O'Reilly. Y ahora acá también me hace acordar a eso, como chan, chan, chan. O me salió mal, pero bueno. Out here on the street, ¿no? Chan, chan, chan. Ese sonido que está hecho para estadios, ¿no? Para decir, tipo, va a explotar todo, para tener una bola así de amplificadores y ¡fa! Tocas, sale volando la gente. Muy bien. Y empieza con una expectativa, porque empieza solamente con y dices, va a explotar, va a explotar, va a explotar, va a explotar, va a explotar. Y explota, y explota. Esto ya está, si hace así en la primera, si en la versión anterior ya era igual, esto lo que lo hicieron tomando todo lo que o sea, aprendiendo todo lo que se sabe sobre cómo hacer un disco así. Un disco que explote y que te diga, acá va a empezar algo. O sea, es una canción que te dice, mira, es una introducción a todo un mundo que va a venir. Muy bien, muy bien. When we first dropped our bags on apartment floors, took our broken hearts, put them in a drawer. Everybody here was someone else before, and you can want who you want. Boys and girls and girls, welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. I could dance to this beat. Forevermore. The lights are so bright, but they never blind me. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Like any great love, it keeps you guessing. Like any real love, it's ever changing. Like any true love, it drives you crazy. But you know you wouldn't change anything, anything, anything. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. I could dance to this beat. The lights are so bright, but they never blind me. Perdonen, sí, está muy bien, está muy bien. Quizás se repite, obviamente si uno está como al palo, es como que no querés que termine. Pero bueno, para escuchar así sentado es un poco, al final se vuelve un poco repetitivo. Y tiene esta cosa de New York, ya lo escuchamos en un montón de bandas y cantantes, ¿no? Ese lugar que parece que es donde todo puede empezar, ¿no? Y la famosa historia de Madonna, llegando con nada en los bolsillos y de qué manera hacerse una nueva vida ahí. Y un contraste muy fuerte como por ejemplo las imágenes de como los Guns N' Roses, ¿no? Como Welcome to the Jungle, ¿no? Y esa época en la cual Nueva York era el lugar del peligro, esto es un lugar de un nuevo comienzo, la expectativa y de que podés ser alguien nuevo, un poco vinculado a este sueño americano, ¿no? Sí, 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 sí. Le falta un poquito de acidez, pero no sé si en esta época vamos a buscar acidez. Estamos buscando otra cosa, ¿no? Obviamente. To New York soundtrack. It's been waiting for you. Welcome to New York. The lights are so bright, but they never blind me. Welcome to New York. So bright, they never blind. Welcome to New York. Welcome to New York. York, York, York. Oye, muy linda la canción, muy buena y como le digo, para empezar es como, no solamente porque dice welcome, sino porque tiene un sonido
como les decía antes, de mirá que acá estamos introduciendo todo lo que se viene todo esto. Bien, ya dije un montón de cosas de la canción, vamos a seguir con la siguiente, me parece que está muy bien y muy bien puesta ahí al principio. A ver con qué seguimos. ¿Cómo se llama la siguiente? Blank Space. Me gusta porque sigue teniendo estos sonidos. Buenísimo. I'm dying to see how this one ends. Grab your passport and my hand. I can make the bad guys good for a weekend. Bien. Bien, es que como aparentemente lo que me estoy dando cuenta es que no se va a quedar tranquila en un género. No solo por los discos, sino dentro de una canción. No, esa frase ahí que cambió, digamos, la forma de cantar, se nota la inquietud que tiene. La canción de vueltas, como me parece que tiene que ver con esto de, así como Welcome to New York, todo lo nuevo, bueno, hay también parece ser como un encuentro nuevo con alguien, ¿no? You wanna play, querés jugar, es algo como que estás conociendo y bueno. I can read you like a magazine. Se ve que ahí hay alguna cosa de que, bueno, te puedo, te veo, o sea, veo que te estoy cachando como sos. Y debe haber acá cosas de Rumor Fly que se me escapan por cuestiones históricas de ella, andás a ver. Can make the bad guys good for a weekend. Está bueno, ¿no? Como que, en vez de decir, bueno, vamos a hacer cosas malas, puedo hacer que los malos parezcan buenos. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless, we'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I've got a blank space, baby, and I'll write your name. O sea, le está diciendo, mirá, tengo este historial, acá tengo un lugar para vos. Ahora, eso puede ser como, vos sos el próximo y agárrate, te puedes quedar con una cicatriz, with a nasty scar, o breathless, ¿no? Como puede pasar de todo, ¿sí? Pero bueno, hay que jugársela. Sos el próximo con una lista así de gente que van cayendo las cabezas, o es la esperanza después de siempre tener siempre estas derrotas o malas experiencias, siempre la esperanza de algo nuevo, ¿no? Y de vuelta arriba hay cosas que podemos enganchar con lo que vimos en Midnight, me parece. De vuelta está la idea del high, if the high was worth the pain, ¿no? Cuando hablaba en me olvidé el nombre de la canción, en Labyrinth, ¿no? De que esto de los elevators, de los ascensores, ¿no? Que no confían esto de que van tan arriba, que siempre tienen que bajar. Vamos a ir. Cherry lips, crystal skies. I could show you incredible things. Stolen kisses, pretty lies. You're the king, baby, I'm your queen. Find out what you want. Be that girl for a month. With the worst is yet to come. Todo el paquete. Oh no, screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn. Rose garden filled with thorns. Keep you second guessing like, oh my god, who is she? I get drunk on jealousy, but you come back each time you leave. 'Cause darling, I'm a nightmare dressed like a daydream. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane.
write your name. Boys only want love if it's torture. Don't say I didn't warn ya. Boys only want love if it's torture. Don't say I didn't warn ya. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless, we'll take this way too far. It'll leave you breathless, or leave a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby, and I'll write your name. Taylor, acá como diciendo, agárrate, ya te lo digo. Es todo el paquete, o sea, me tenés con todo el paquete, viene con todo esto, con revolear cosas, con todo viene. Sí. Cuando dice no porque sea un boy, pero cuando dice, dentro de la canción me parece raro, boys only want love if it's torture. Yo hubiese pensado que está hablando de cómo ella está pensando de qué manera estas emociones son parte del amor, ¿no? Más que los chicos quieren, los hombres quieren esto, pero bueno, es muy gracioso que usa boy, se ve que en la época, supongo que hoy en día usaría men, ¿no? Un poco más adulto. Bien, está muy bien, muy, muy divertidas las letras y cómo están cantadas. Porque hay mucho tucu, entonces hay muchas palabras para decir. Está muy bueno. A ver qué sigue. Me parece que son millones de... ¿Cuántas canciones son? No, che, es una locura, 21 canciones. Es así desde... Midnight, de vuelta. La guitarra, todo esto. You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style, we never go out of style. You got that long hair, slick back, white t-shirt, and I got that good girl face and a tight little skirt. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style, we never go out of style. So it goes. Yo pensaba que por ahí era literalmente una situación de un auto así, ¿no? No headlights, burning in flames or paradise. Bueno, parece que es una metáfora, ¿no? O no, las dos cosas hay que ver, porque James Dean también, ¿no? De como conductor temerario, no solamente la pinta así de como chico deseado, medio rebelde de una época, sino también James Dean, digamos, tiene como ese destino trágico con los vehículos. Ahora no recuerdo con qué vehículo era. Y de vuelta la duda, ¿no? Es Burning Flames or Paradise, que aparece en el anterior. Claramente es un disco más juvenil, con todas las problemáticas y todo lo que uno piensa de acuerdo con lo que va a ser en el futuro, ¿no? La posibilidad de una pareja estable en el futuro. Sigamos. He can't keep his wild eyes on the road. Takes me home
Claro, o sea, ¿qué vamos a hacer? Si a él le pasa eso, pero ella también le ha pasado. Y entonces los dos saben que, y sí, puede pasar, puede pasar, puede pasar. Que uno vaya por un lado y al mismo tiempo no deje de pensar en otra persona. No es pareciera que no es contradictorio, ¿no? Y si la otra persona ha pasado por lo mismo, esa honestidad está muy bien. Puede ser dolorosa, pero está muy bien. I got that red lip classic thing that you like, and when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style. We never go out of style. You got that long hair, slick back, white t-shirt, and I got that good girl fade and a tight little skirt. Tiene mucho esto, en otro disco también, de ir quebrando las oraciones, ¿no? Las palabras. Ese ta, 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 ta. Lo escuchamos en varias canciones de Midnight y lo escuchamos de vuelta acá. Se ve que es un estilo que fue manteniendo. When we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out. We never go. We never go out of style. Take me out. Just take me out. Yeah, just take me out. 'Cause you got that gypsy daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style. We never go out of style. Y siento que le está costando terminar la canción. Son muy repetitivos los finales. Como que es, bueno, seguí con el estribillo y dale, dale, dale. Que así de vuelta, así sentado, escuchando por ahí se vuelve medio un poco más. Bueno, ya lo escuché. Quizás está bueno en otra situación. Está muy bien, igual la canción, me gusta mucho. Tiene. ¿Cómo se llama? Style se llama. Y un poco juega con estos estereotipos, ¿no? De ella, de él, de cómo están vestidos, de cómo usan el pelo, del labial rojo, de la pollera, em, y que nunca pasa de moda, ¿no? O sea, no solamente su amor, más allá de lo que pase, su amor, vamos a ponerle su pasión, más allá de lo que pase, sino que también un poco esta onda que también es medio como eterna. A ver qué más. Son un montón de canciones, che. Por ahí lo tengo que hacer en dos partes esto. ¿Era así el original? ¿Tantas canciones? Out of the Woods. Looking at it now, it all seems so simple. We were lying on your couch. I remember you took a Polaroid of us, then discovered the rest of the world was black and white. We were in screaming color, and I remember thinking, are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet? Girl, are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet? Girl. Qué raro el estribillo ese, ¿no? Muy bien, muy bien. Me gusta más que si hubiese usado una frase, dejado espacio, otra frase, dejado el espacio. Está muy bueno. No se hace mucho eso. Y le agrega una cosa interesante. Una cosa casi como poética. O sea, poética porque está tratando de, con la forma,
está dándole cierta intención a lo que dice. Lindas las imágenes del principio de la foto, todo en blanco y negro y ellos en screaming color, en super color. Looking at it now. Last December, we were built to fall apart Me gusta el fondo. and fall back together. Ooh, your necklace hanging from my neck. The night we couldn't quite forget when we decided to move the furniture so we could dance, baby, like we stood a chance. Two paper airplanes flying, and I remember. Bueno, momento. De vuelta, vuelve a lo que me gusta de las letras en At Midnights. Te tira una situación que no aparece en las otras canciones, en esta sí. Más íntima, muy específica, muy que parece nada. Mover los muebles para poder bailar. Y es ese cambio en la cotidianidad, no solamente porque mueves los muebles, sino porque se te ocurre que son esas cosas que recordás para siempre de situaciones que uno tiene por ahí con alguien que vivió, ¿no? Es una tontería mover los muebles para poder bailar, pero es algo que es súper especial. Es súper especial. Y cuando uno va generando recuerdos de cosas, a veces son esas los que más quedan. Totalmente. Ahora sí vamos con la catarata de... A ver. Remember thinking, are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet, girl? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet, girl? Remember when you hit the brakes too soon? 20 stitches in a hospital room. When you started crying, baby, I did too. When the sun came up, I was looking at you. Remember when I couldn't take the heat? I walked out, said set you free. But the monsters turned out to be just trees. When the sun came up, you were looking at me. You were looking at me. You were looking at me. I remember. Vas a acordar a I remember good girl. Que es, ¿cuál era? Question, ¿no? Y esto, de vuelta, más anécdotas, ¿no? Anécdotas un poquito más especiales que la otra, que es de la cotidianidad. Y de vuelta, se ve que los vehículos acá aparecen mucho. I'm setting you free, but the monsters acá que estaban medio endrogados. Los monstruos terminaron siendo árboles nada más. Y Out of the Woods, salimos del bosque, digamos, y ya estamos en el claro. Debe haber alguna analogía con algo, alguna metáfora. Yo, o sea, visualmente me imagino que todo esto que está pasando es en una cabaña, en un bosque. Pero debe haber alguna cuestión ahí también, ¿no? De pasar una situación a la otra situación. No me queda tan claro, pero seguramente hay. ¿Ven que alarga mucho el final? Me parece que sí, que se alarga mucho el final. Bueno, dije un montón de cosas, sigamos a ver a la siguiente. Muy buena. All you had to do was stay. People like you always want back the love they gave
drove us off the road. Hey, all you had to do was stay, had me in the palm of your hand. Then why'd you have to go and lock me out when I let you in? Hey, now you say you want it back, now that it's just too late. Well, could have been easy. All you had to do was, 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 all you had to do was stay. Está muy bien. Ahí iba a decir algo y me olvidé. Ah, que volvimos de vuelta a una idea con los caminos. ¿Sí? Si en Midnight había mucho con los colores, acá hay mucha imagen del afuera y los vehículos y caminos. Here you are now, calling me up, but I don't know what to say. I've been picking up the pieces of the mess you made. People like you always want back the love they pushed aside, but people like me are gone forever when you say goodbye. Hey, all you had to do was stay, had me in the palm of your hand. Then why'd you have to go and lock me out when I let you in? Hey, now you say you want it back, now that it's just too late. Well, could have been easy. All you had to do was, all you had to do was, all you had to do was, all you had to do was. Let me remind you, this was what you wanted. You ended it. You were all I wanted, but not like this. Not like this. Not like this. All you had to do was, hey, all you had to do was stay, had me in the palm of your hand. Then why'd you have to go and lock me out when I let you in? Hey, now you say you want it back, now that it's just too late. Well, could have been easy. All you had to do was, hey, all you had to do was stay, had me in the palm of your hand. Then why'd you have to go and lock me out when I let you in? Hey, now you say you want it back, now that it's just too late. All you had to do was easy. All you had to do was, all you had to do was, all you had to do was, all you had to do was. Y me parece una buena canción que no tiene por ahí el nivel de la letra de otros, vamos a decirlo. No tiene el nivel de la letra de otros, pero está muy bien para saltar, cantar y hacer un montón de cosas. Sí, es claramente un disco mucho más pensado para moverse que Midnight, obviamente. Pero está bueno porque la música de fondo también va cambiando bastante. Tuvimos guitarras y percusión y después tenemos cosas electrónicas. Y está buena esa variedad. Si no, por ahí sería medio pesado, pero hay mucha variedad también en eso. ¿Qué tenemos? Ah, está Shake It Off. A ver. I stay out too late, got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. That's what people say. But I keep cruising, can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the player's gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Haters Gonna Hate ahora será de antes, ¿no? ¿O salió acá? Yo imagino que es una frase que existe de antes.
Sí, la recuerdo más de lo que pensaba. Sí, sí, la recuerdo bastante bien. Es otra versión, esta, obviamente. Escuché que me decían en algunos comentarios que había como muchos comentarios sobre ella en la época. Y ya también en otras canciones de este disco vimos como que dice, bueno, soy esto. O sea, la gente dice esto, vos dijiste tal cosa. Mis ex lovers por ahí dicen esto. Pero bueno, ¿no? Pero no lo puedo evitar. O sea, hay algo acá que bánquensela, digamos, ¿no? Bánquensela. Heartbreaker's gonna break, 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 break. And the fake is gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it out, I shake it out. I never miss a beat. I'm lightning on my feet. And that's what they don't see. That's what they don't see. I'm dancing on my own, dancing on my own. I'll make the moves up as I go, and that's what they don't know. That's what they don't know. But I keep cruising, can't stop, won't stop grooving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the player's gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it out, shake it out. Heartbreaker's gonna break, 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 break. And the fake is gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it out, I shake it out. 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 Un temazo. Es un temazo. Es un tema muy perfecto. Muy perfecto. Está muy bien hecho. Muy buen tema. Muy buen tema este. Y sí, claro que es el éxito, éxito total, porque tiene todo. Tiene todo este tema. Hey, hey, hey! Just think, while you've been getting down and out about the liars and the dirty, dirty cheats of the world, you could have been getting down to this sick beat. My ex-man brought his new girlfriend. She's Wow. like, oh my god, but I'm just gonna shake into the fella over there with the hella good hair. Won't you come on over, baby? We can shake, shake, shake. Momento. Porque yo dije que es Gwen Stefani y dice Hella Good como la canción de No Doubt. ¿Habrá una conexión ahí? No sé. Yeah, 'cause the player's gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, haters gonna hate, baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it out, I shake it out. Heartbreaker's gonna break, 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 break. And the haters gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it out, I shake it out. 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 I shake it, yeah, I shake it out. I shake it out, I shake it out. I shake it out, I shake it out. And you got to. I shake it out, I shake it out. I shake it out, I shake it out. Es muy buena canción. Muy buena canción, aparte es tipo como Big Band, ¿no? Como esas bandas así enormes con vientos y cosas y como, bueno, explota todo. Es un poco lo que en la primera venía a advertirnos que viene. Me parece que esto es lo que nos advertía que venía la primera, ¿no? Más que las del medio. Es muy buena canción. Tiene unos tic, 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 tic ahí de fondo que se escuchan acá de este lado. Como frena, sigue. Y obviamente se presta al baile, al pasito, a todo. Yo creo la vez que la escuché una, dos veces antes. Era en esos Just Dance que le pusimos en la escuela de mi hijo en una fiesta y estaba esta canción. Y todos los niños estaban bailando. Mm. Muy buena canción, porque no es solamente un hitazo porque sí, es un hitazo porque es muy buena. I wish you would. Your car. Tengo razón, es sobre autos y pistas y eso. It's 2 a.m.
but I hate you now, 'cause you still don't know what I never said. Oh, perdón. No voy a decir algo que no tiene nada que ver, pero cuando... Yo no sé si estoy hablando de un lugar que antes se vivió y que ya no vive más, o que pasó algo, y donde ya no... y que ya pasó en el pasado. Pero a mí me pasó cuando nos mudamos de casa, la primera casa donde nació mi hijo, donde vivió un par de años, a esta, y los primeros, incluso el primer año, cada vez que pasábamos por esa calle, me daba algo en el estómago si pasaba con el auto. No pasaba mucho porque es un barrio totalmente diferente, pero me daba algo en el estómago, me sentía medio mal, ¿no? Una angustia de ese lugar. Y yo creo que muchas veces hasta un poco evitaba pasar por ahí. Los lugares tienen memoria, pero una memoria también que se siente en el cuerpo. Sí. Wish you would come back. Wish I never hung up the phone like I did. I wish you knew that I'll never forget you as long as I live. I wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. It's 2 a.m. in my room. Headlights past the window pane. I think of you. We're crooked love in a straight line down. Makes you wanna run and hide, then it makes you turn right back around. Está muy bien porque ahora hace lo contrario, está como que así como pasó con el auto y vio algo, ahora ya está dentro de la casa y viendo que pasan unas luces y recordando cuando pasó. O sea, es como el pasado y futuro mezclados, si no sabes cuál es antes y cuál es después. Es más, hasta por ahí los headlights, las luces que ve pasar, es ella misma sin saberlo, mientras que al mismo tiempo ya está dentro, mientras que está fuera. Si queremos jugar con las temporalidades, tipo Dark o algo así. I wish you would come back. Wish I never hung up the phone like I did. I wish you knew that I'll never forget you as long as I live. I wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. I wish we could go back and remember what we were fighting for. No sé si ya conocía a Jaime a esta altura, ella, si se conocían, pero también tiene similitudes con Jaime esto. Wish you knew that I miss you too much to be mad anymore. Esta parte. Wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. I wish I wish you always knew how to push my buttons. You give me everything and nothing. This mad love makes you come running. Stand back wasted. I wish you would. I wish you would. I wish you would. I wish you would. 2 a.m. Here we are. See your face, hear my voice in the dark. We're crooked love in a straight line down. Makes you wanna run and hide, but it made us turn right back around. I wish you would come back. Wish I never hung up the phone like I did. I wish you knew that I'd never forget you as long as I live. And I wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. I wish you would come back. Wish I never hung up the phone like I did. I wish you knew that I'll never forget you as long as I live. And I wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. I wish we could go back and remember what we were fighting for. And I wish you knew that I miss you too much to be mad anymore. And I wish you were right here, right now. It's all good. I wish you would. You always knew how to push my buttons. You give me everything and nothing. This mad love makes you come running. Stand back wasted. I wish you would. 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 Me gusta mucho cómo incorporan las guitarras, porque muchas canciones tienen guitarras y baterías.
o tambores de alguna manera, y no solamente algo más electrónico. Y acá vuelvo a repetir lo de Haim, me parece que hay muchas cosas parecidas a Haim, a cómo Danielle Haim toca la guitarra, ¿no? Muy típico de ella, y la melodía y la guitarra suenan muy parecido. Ahora querría saber, de acuerdo a cuándo salió esto y cuándo tocaron ellas, si ya se conocían, si están haciendo, si están influenciándose entre ellas, o si de vuelta estamos encontrando influencias en común de cosas como Fleetwood Mac o algo así. Esta canción está muy buena, de vuelta al final podría haber terminado un poquitito antes, pero muy buena canción, me gustó más que algunas otras. Sí, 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 muy buena, I Wish You Would. Y por más que empezó diciendo Welcome to New York, como esta cosa de, mira, estoy entrando en un mundo nuevo, todas las demás canciones pareciera ser que vuelven a la vida del suburbio, de las casas en Estados Unidos, más en las afueras. Porque no me imagino esto de pasar por mi calle, las luces de los autos. Puede ser que es una calle así de ciudad, ciudad, pero a mí me está dando esa sensación de casa de suburbios, ¿no? Las casas, cada una con su garage y todas casas bajas. ¿Será o será todo esto el mundo ya más neoyorquino? Lo veo menos urbano bueno, que no sé, que Midnights, por ejemplo. ¿Qué viene ahora? A ver. 'Cause baby, now Bad we Blood. got bad blood. You know it used to be bad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. Hey! Now we got problems. And I don't think we can solve Lo dije lo de los them. tambores. You made a really deep batería. cut. And baby, now we got bad blood. Hey! Did you have to do this? I was thinking that you could be trusted. Did you have to ruin what was shiny? Now it's all rusted. Did you have to hit me where I'm weak? Baby, I couldn't breathe and rub it in so deep. Salt in the wound like you're laughing right at me. Oh, it's so sad to think about the good times, you and I. 'Cause baby, now we got bad blood. Está cantando mucho más agudo también estas canciones. Wow. Está muy buena. Me está gustando desde Shake It Off y en adelante. El disco se puso como muy bueno. Muy bueno. Y tuk, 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 que antes empezaba cuando había algo más tipo aplausos o bueno, chic, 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 chic en la primera canción y también la escuché en otra, no recuerdo cuál. Es un recurso que está usando mucho, pero que está bueno porque te permite como bajar un poco el sonido, o sea, que no haya tanto sonido más que eso y le da otra onda a la voz que queda más separada, me parece que queda mejor. Bad Blood, como que estamos todo mal. You know it used to be bad love. So take a look what you've done. Como que no hay 'Cause piel. baby, now we got bad blood. Hey! Now we got problems. Ni siquiera. And I don't think we can solve them. You made a really deep cut. And baby, now we got bad blood. Pensando qué puede significar Bad Blood específicamente, porque ni siquiera es que no tenés piel, es como que si fuera incompatible, como si querés mezclar dos tipos de sangre diferente y te coagula, no sé, no, como que ya no se puede. Físicamente imposible. Did you think we'd be fine? Still got scars on my back from your knife, so don't think it's in the past. These kind of wounds, they last and they last. Now, did you think it all through? All these things will catch up to you, and time can heal, but this won't. So if you're coming my way, just don't. Oh, it's so sad to think about the good times, you and I. 'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be bad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. Hey! Now we got problems. And I don't think we can solve them. You made a really deep cut. And baby, now we got bad blood. Hey! Band-aids don't fix bullet holes.
goals. You say sorry just for show. If you live like that, you live with ghosts. Band-aids don't fix bullet holes. You say sorry just for show. If you live like that, you live with ghosts. If you love like that, blood runs. 'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be bad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. Now we got problems, and I don't think we can solve them. You made a really deep cut, and baby, now we got bad blood. Now we got bad blood. You know it used to be bad love. So take a look what you've done. Look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. Now we got problems, and I don't think we can solve them. You made a really deep cut, and baby, now we got bad blood. Hey! Muy buena. Muy buena. Seguimos con canciones muy buenas. Ya creo que ya me esperaba que las letras por ahí iban a ser menos, me iba a poder relacionar menos con las letras, quizás comparado con Midnights. Claro que no lo tengo que comparar, obviamente que no lo tengo que comparar, pero ¿cómo hago para no comparar, no? Uno, y le pasa eso, es como con las relaciones, ¿viste? Y no comparás, pero comparás. ¿Qué vas a hacer? Inevitable. Sobre todo cuando es tan cercana, ¿no? La cosa. Bien, bien. Está muy bien. De vuelta, me parece que podría haber tenido un estribillo menos y estaba todo bien. Está como que se expande mucho al final todas las canciones. A ver cómo seguimos, que estamos muy arriba con estas canciones. Wildest Dream. Seguramente bajamos un poquito. Mucho tutum, tutum. He said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowds. Otra I vez thought heaven el can't auto. help me now, nothing lasts forever. But this is gonna take me down. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. I can see the end as it begins. My one condition is, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Wildest dreams. Es muy linda canción. He's so tall and handsome as hell. Como que me da un poco de cosa la frivolidad de lo hegemónico. Taylor, vamos, danos un lugar a todos, los que somos petizos también. Pero está bien, es parte de. Mi crítica es parte de esas críticas que vemos que ella se cansó y que dice, bueno, ¿y qué? ¿No? ¿Qué me están midiendo? Y está bien, no tengo que medir nada. My one condition. Está pidiendo que la recuerde de tal manera y pareciera que está pasando algo trágico, que va a pasar algo trágico. No parece ser el contexto del disco este que hable de algo trágico, pero uno podría pensarlo así. I said no one has to know what we do. His hands are in my hair, his clothes are in my room, and his voice is a familiar sound. Nothing lasts forever, but this is getting good now. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. And when we've had our very last kiss, my last request is, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Claro, corta en cualquier lugar, perdonen. Se ve que están teniendo, es una relación que condenada a no seguir y decirle, bueno,
No me vas a tener a mí en persona, pero por lo menos encontrémonos en tus sueños. Wildest dreams you'll see me in hindsight, tangled up with you all night, burning it's down. Someday when you leave me, I bet these memories follow you around. You'll see me in hindsight, tangled up with you all night, burning it's down. Someday when you leave me, I bet these memories follow you around. Say you remember me standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just pretend. Say you'll remember me standing in a nice dress, staring at the sunset, baby. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just pretend. The streams the streams even if it's just your wild, the streams in your wildest dreams ¿Les ha pasado alguna vez? Algo termina, pero que no es tan claro de que uno quiere que termina o que otra persona quiere que termine. Y, este consuelo de, bueno, me vas a ver en otros lados, o sea, voy a seguir con vos. Para mí eso pasa no solo con las relaciones, con un montón de cosas. O sea, uno vive la memoria de otro. Pero no es que es una memoria, es como que hay una vida paralela en la memoria de otro, de cómo se reconstruye lo que fue, entonces uno termina siendo diferente a lo que realmente fue, porque en la memoria de alguien eso queda como desde el presente pensado de otra manera. Todas esas opciones que esa persona pensó sobre uno, todos esos sueños de situaciones X que nunca pasaron, sueños literalmente cuando te vas a dormir y soñás, o sueños despierto, y que uno hace pasar a otra persona en la cabeza. Entonces, de alguna manera, hay algo de eso que sigue existiendo, extracorporalizado, pero que sigue existiendo en otro. Y pasa a veces, pasa que uno quiere que eso siga y entonces y propone estas cosas. Y también pasa que aunque no se lo proponga, eso aparece en la cabeza. ¿Les pasa pensar en gente con la que ya estuvieron y que reaparece de alguna manera? Y uno se siente raro, ¿no? Cuando reaparece esa persona, como que se siente como que si la vio de verdad. Sí. Es una muy linda idea puesto en una muy linda canción. Y esta vez terminó justo el estribillo. Yo tenía miedo de que lo repita otra vez, pero ahí está bien. Perfecto. ¿Qué viene? How You Get the Girl. Stand there like a ghost, shaking from the rain, rain. She'll open up the door and say, are you insane? Say it's been a long 6 months, and you were too afraid to tell her what you want. And that's how it works. That's how you get the girl. And then you say, I want you for worse or for better. I would wait forever and ever. Broke your heart, I'll put it back together. I would wait forever and ever. And that's how it works. That's how you get the girl, girl. Oh, and that's how it works. That's how you get the girl, girl. Es como que todavía en este disco, pareciera que ella en general, también en Midnights, aunque no aparece tanto, pero como que todavía tiene esperanza en los hombres. Es como que, bueno, si haces esto, o va a venir,
esta imagen de esperando en la lluvia ¿no? Como que se pueden redimir. Que yo imagino que con el tiempo esta idea en Midnight no parece tan clara, pero pareciera que ella tiene como esta onda de, bueno, no vamos a tirar por la borda a los hombres así nomás. Y acá mucho más esperanzado todavía, ¿no? Todavía hay imágenes medio como, sí, juveniles, que está bien, por ahí envejecen un poco mal, no porque la canción envejezca, sino porque uno envejece, entonces se engancha diferente con ciertas ideas, ¿no? Hay mucha imagen muy ¿no? Que me hace acordar a Grease, la película, el musical, con John Travolta y Olivia Newton-John, ¿no? Sí, como muy de película, sí, yankee también. Hay como esa esperanza, más allá de esto, ¿no? Lo obvio, ¿no? De que es un consejo de que cómo debería ser. em, por ahí es irónico, ni idea. Pero parece que ella mantiene esperanza todavía en los hombres. Reminder how it used to be. Yeah, yeah. Pictures in frames of kisses on cheeks. Tell her how you must have lost your mind. Ooh. When you left her all alone and never told her why. And that's how it works. That's how you lost the girl. And now you say, I want you for worse or for better. I would wait forever and ever and ever. Put it back together. I would wait forever and ever. And that's how it works. That's how you get the girl. Oh, and that's how it works. That's how you get the girl. Yeah, yeah. O es que tiene mucha esperanza en que los hombres aprendan esto, o le está diciendo a las chicas, mirá como que te dice esto y así te consigue, como mirá con qué boludez. No es una boludez, está bien. O sí es una boludez. Es como, pero está como deschavando un plan, entonces de alguna manera es como hay una fórmula y ahí conseguís a la chica. O está siendo irónica de forma medio escondida, o le está diciendo a las chicas, miren, están siendo medio bolus, o o es una esperanza en el amor. Por ahí es la esperanza en el amor y listo. And you know that I don't want you to go. Remind me how it used to be. Pictures in frames of kisses on cheeks. And say you want me. Yeah, and then you say, I want you for worse or for better. I would wait forever and ever. Move your heart up, put it back together. I want you forever and ever. And that's how it works. That's how you get the girl. 'Cause that's how it works. And that's how it works. That's how you get the girl. That's how it works. And that's how it works. That's how you get the girl. And that's how it works. That's how you get the girl. That's how you got the girl. Cambió a la primera persona, ¿no? Habla de, bueno, decile, pues dice decime. Musicalmente, por ahí no me gustó tanto esta. La parte de la guitarra que anda ting, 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 está interesante, pero no tenía algo que me llame tanto la atención. Quizás es de las más flojas que escuché.
por ahora. Si tengo que decir, esta por ahí es la que menos me gustó de todo lo que escuché hasta ahora. A ver, ¿cómo vamos? ¿Cómo vamos? A ver, ¿dónde estamos? La 10, ya estamos casi en la mitad. This love. Clear blue water, high tide came and brought you in, and I could go on and on, and I will. Skies grew darker, currents swept you out again, and you were just gone and gone, gone and gone. Inside screams and wildest dreams, I never dreamed of this. This love is good, this love is bad, this love is a light back from the dead. These hands had to let it go free, and this love came back to me. Tossing. Es una canción muy diferente a lo que estuvimos escuchando, es muy linda. Y esto que va y viene, ¿no? Del amor que va, viene y que es bueno, malo, vivo. Es un montón de cosas al mismo tiempo. Back from the Dead. Ta- Me gusta cuando empiezo a usar imágenes un poco más jugadas, ¿no? Turning, struggle through the night with someone new. Maybe I could go on and on, and on. Lantern burning, flickered in my mind for only you, but you were still gone, gone, gone. In losing grip on sinking ships, you showed up just in time. This love is good, this love is bad, this love is a light back from the dead. These hands had to let it go free, and this love came back to me. This love left a permanent mark, this love is glowing in the dark. These hands had to let it go free, and this love came back to me. Your kiss, my cheek, I watch you leave. Your smile, my ghost, I fell to my knees. When you were young, you just run, but you come back to what you need. This love is good, this love is bad, this love is a light back from the dead. These hands had to let it go free, and this love came back to me. This love left a permanent mark, this love is glowing in the dark. These hands had to let it go free, and this love came back to me. Sí, es una muy linda canción. No me llega así como on the feels, como en la... No me agarra como algunas canciones que escuchamos de Midnights que realmente te hacen sentir
sentir esa situación, ¿no? No sé por qué. Es muy linda y me parece que es muy linda como está cantada. Es esa forma de cantar. Yo veo que está apareciendo mucho acá y en Midnights. Saltar. A veces como más tobogán. Y a veces directamente. Diferentes notas, pero bueno. Me parece que es algo que suele hacer y que está muy bien. Es como una marca de ella. Está muy bueno. Está muy bueno para escuchar. Está muy bueno seguramente para bailar. Está mejor Midnights para mí, disculpen. Por ahora, Welcome to New York, The Shake It Off, I Wish You Would, Bad Blood, Wildest Dreams. Son por ahí, es el mejor momento por ahora de los que escuchamos. Y estos del medio también están buenos. Out of the Boots me había gustado. Bueno, también los demás. Sí. Quizás How You Get the Girl es el que menos. Me parece que estoy acá en la mitad, 11, me faltan 10. Me parece que... Ah, no, porque mira, acá hay unos que dicen From the Vault a partir de 17. Ok, vamos entonces a hacer debe ser hasta el 16. Ahí me doy cuenta. A ver si llegamos hasta el 16 para escuchar todos. Vamos con I Know Places. Y después de última hago los otros si es que las hago. I Know Places. Uy, el piano hace unas notas muy raras. You stand with your hand on my waistline. It's a scene and we're out here in plain sight. I can hear De vuelta them whisper as we pass by. It's a bad sign, bad sign. Something happens when everybody finds out. See the vultures circling dark clouds. Muy bueno el piano. Like a fragile little flame, it could burn out. It could burn out. 'Cause they got the cages, they got the boxes. Ahora seguro explota o algo pasa, pero tum, tum, y hay una nota como que está hecho, son unas notas que son más dramáticas, no son las notas, no sé, de una pentatónica por ahí así como normal. Por ahí estoy diciendo cualquiera, pero me suena el piano de como en Pulp en This Is Hardcore. Es muy dramático, es muy de investigador privado, ese tipo de onda. Y está muy bien cómo está encima todo. Claro, aparentemente habla de, bueno, de falta de privacidad y, bueno, cuando se enteran de cuando algo pasa, seguramente amoroso, bueno, todo el mundo, ¿no? Imagino que es de eso. Yo sé que hay toda una historia, Taylor Swift tiene toda una historia y que solamente salen de ahí sus canciones, pero personalmente, y agradezco un montón cómo me cuentan todo, ¿no? En los comentarios, pero a veces creo que pienso que me gusta imaginar situaciones diferentes, ¿no? Por ejemplo, esto podría ser un par de personas que no pueden estar juntas por alguna cuestión religiosa, por alguna cuestión de otro tipo, y que tienen que buscar un lugar, ¿no? Y no tratar de pegarlo todo a la historia de Taylor Swift, porque así también uno se lo puede apropiar y pensar que es parte de la propia historia. En este caso, bueno, no me la apropio, pero imaginarme una historia así de amor, no sé si tipo Romeo y Julieta, pero de un lugar donde no nos encuentren por la mirada de los demás. Por más que seguramente esto tiene que ver con la fama y que no te permitan, no puedes hacer cosas sin que todos se den cuenta y todos estén hablando de vos. Pero bueno. I know places, lights flash and we'll run for the fences. Let them say what they want, we won't hear it. Loose lips sink ships all the damn time. Not this time. Just grab my hand and don't ever drop.
muy buena canción, diferente, y ese piano me pareció genial. Me hace acordar un poco a la canción de Midnight, ahora me olvidé el nombre. Through the cat line, ta, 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 ta. Bueno, esta que es como que vigilante shit. Que la idea, lo que habla no es lo mismo para nada, pero la onda de la canción me pareció un poco parecida. Está buena, y si me imagino dos personas corriendo, ¿no? No sé, en algún pueblo en el interior, entre los bosques. Porque no me resulta imaginarme gente entre flashes ahí, paparazzi. Necesito hacerme otras imágenes en la cabeza. A ver, ¿con qué seguimos? Clean. The drought was the very worst. Bien. When the flowers that we'd grown together died of thirst. It was months and months of back and forth. You're still all over me like a wine-stained dress I can't wear anymore. Hung my head as I lost the war, and the sky turned black like a perfect storm. The rain came pouring down when I was drowning. That's when I could finally breathe. And by morning, gone was any trace of you. I think I am finally clean. Creo que en esta canción recuperamos a la parte poeta de Taylor Swift. Porque hace toda una imagen, obviamente, como todo el disco vinculado, no sé si todos los discos, pero vinculado al amor. Drought es como la sequía, ¿no? Entonces, como todo se va haciendo seco, las flores que hicimos crecer juntos se mueren de sed, meses y meses, y toda una pesadez, ¿no? Y que estás ahí con un vestido manchado, ¿no? Con vino, con manchas de vino que ya no puedo usar más, pero que está ahí, ¿no? Pero de repente viene la tormenta, el agua, y claro, es una tormenta y se está ahogando, pero cuando se está ahogando es cuando realmente pudo respirar, porque tanto era la sofocación que bueno, y al día siguiente todo se lavó. Me parece que le puso mucha más onda a generar una imagen en la letra acá. There was nothing left to do. When the butterflies turned to dust that covered my whole room. So I punched a hole in the roof.
Yo supongo que no está hablando de clean, de estar fuera del alcohol, o sea, porque dice sober. Imagino que está usando ese sober y clean como una manera de hablar de cuestiones de amor de otra persona, no de que no es una canción, imagino, de tratar de dejar de tomar alcohol. A menos que esté buscando tanto la metáfora que me estoy olvidando de la literalidad. Supongo que no. The drought was the very worst. When the flowers that we'd grown together died of Esa voz de fondo thirst. está muy bien. The rain came pouring down when I was drowning. That's when I could finally breathe. And by morning, gone was any trace of you. I think I am finally clean. The rain came pouring down when I was drowning. That's when I could finally breathe. And by morning, gone was any trace of you. I think I am finally clean. Finally clean. Think I'm finally clean. Think I'm finally clean. Sí. Mucho mejor las letras. De vuelta un poquito, podría haber terminado un poquito antes la canción. Y es muy linda. Es muy linda canción. Supongo que es la canción que están todos. La gente va a estar con los celulares y con las luces, bueno, en una época era con los encendedores prendidos, pero bueno, ya no. ¿Qué más? Vamos a ver, ¿qué más? Wonderland. Flashing lights and we took a wrong turn. Volvimos a los autos. Fell down a rabbit hole. Va, no sé si autos. You held on tight to me, 'cause nothing's as it seems, and spinning out of control. Didn't they tell us don't rush into things? Didn't you flash your green eyes at me? Haven't you heard what becomes of curious minds? Ooh, didn't it all seem new and exciting? I felt your arms twisting around me. I should have slept with one eye open at night. We found Wonderland, you and I got lost in it, and we pretended it could last forever. We found Wonderland, you and I got lost in it, and life was never worse, but never better. Che, eso es como Umbrella. My umbrella. Ella. Está muy. Me parece que sigue de vuelta. O sea, que si bien no hay una cosa muy clara acá con los autos y qué sé yo, hay algunas imágenes. Y bueno, Rabbit Hole y Wonderland, toda la idea de Alicia en el País de las Maravillas, ¿no? Nos perdimos y la vida nunca fue peor, pero tampoco mejor, ¿no? Como que se metieron en un lugar que hay que ver si hay que meterse. In Wonderland, in Wonderland, in Wonderland, in Wonderland. So we went on our way, two in love to think straight, all alone or so it seemed. But there were strangers watching, and whispers turned to talking, and talking turned to screams. Oh, didn't they tell us don't rush into things? Didn't you flash your green eyes at me? Didn't you calm my fears with a Cheshire Cat smile?
never worse, but never better. In Wonderland, in Wonderland, in Wonderland, in Wonderland. Me parece que en Midnight Side tenía otros recursos cuando van a los estribillos. Que acá siempre termina como explotando todo en las canciones más movidas. Y por ahí eso como que ya es demasiado. Siempre que termine. Pam, pam. Entiendo el género, o sea, que sea así. Pero eh, me parece que después se empezó a usar otros recursos para hacer esto. Me parece que está buena, que es una canción que por ahí me va a gustar más adelante. Que en este momento no me está como volviendo loco. Me parece que la metáfora ya es como va demasiado lejos. Este, con Alicia en el País de las Maravillas. Pero bueno, igual está bien. Y la música esto, o sea, que tiene estas explosiones en el estribillo que se esperan, pero como se esperan que pasen, como que un poco ya como que no me generan tanto. I reached for you, but you were gone. I knew I had to go back home. You searched the world for something else to make you feel like what we had. And in the end, in Wonderland, Mirá, hace we mucho que no both hace esto. went mad. Ah. Oh, we found Wonderland. You and I got lost in it, and we pretended it could last forever, last forever. We found Wonderland. You and I got lost in it, and life was never worse, but never better, never better. We found Wonderland. You and I got lost in it, and we pretended it could last forever. We found Wonderland. You and I got lost in it, and life was never worse, but never better. In Wonderland. Claro, pues escuchar esto cuando salió o a cierta edad, debe haber sido wow. Debe haber sido wow. Nos quedan dos, ¿no? Del disco original. Espero no equivocarme. You Are in Love y New Romantics. Vamos a escucharlas ahora inmediatamente. De vuelta a la anterior era demasiado estribillo, me parece. You Are in Love. Bueno, se ve que va diferente. One look, dark room, meant just for you. Time moved too fast. You play it back. Buttons on a coat, light-hearted joke. No proof, not much, but you saw enough. Small talk, he drives, coffee at midnight. The light reflects the chain on your neck. He says, look up, and your shoulders brush. No proof, one touch, but you felt enough. You can hear it in the silence, silence. You can feel it on the way home, way home. You can see it with the lights out, lights out. You're in love, true love. You're in love. Sí, estamos en la mejor Taylor Swift de vuelta. Es que hay algo cuando se pone a hablar o de cuestiones cotidianas o de situaciones muy descriptivas, ella logra encontrar esos momentos que por ahí uno ha sentido o que uno imagina que podría haber sentido, en los cuales se dan ciertos clics. Entonces ella dice,
estás volviendo y como que sentís que es esa sensación de que acá no hay... Es interesante porque no habla de un flechazo. Habla de una sensación que va creciendo en algún momento y que te agarra y estás adentro. Agarraste. Y you are in love. La diferencia con un flechazo, quiero decir, no es que es algo que tú es como mirás y wow. Es algo que te va agarrando de a poco y en un momento no es el flechazo, es que te das cuenta de que ya pasaste el punto de no retorno y ya está. Estás ahí, te tenés que entregar. También pasa con cosas que como esto, ¿no? Hay un momento en el cual uno está medio aprensivo escuchando algo, por ahí algún artista, y de repente estás adentro y ya está. Morning, his place, burnt toast. Sunday, you keep his shirt, he keeps his word. And for once, you let go of your fears and your ghosts. One step, not much, but it's said enough. You kiss on sidewalks, you fight, then you talk. One night he wakes, strange look on his face, pauses, then says, you're my best friend. And you knew what it was, he is in love. You can hear it in the silence, silence. You can feel it on the way home, way home. You can see it with the lights out, lights out. You're in love, true love. You're in love. You two are dancing in a snow globe round and round. And he keeps a picture of you in his office downtown. And you understand now why they lost their minds and fought the wars. And why I've spent my whole life trying to put it into words. 'Cause you can hear it in the silence. You can feel it on the way home. You could see it with the lights out. You're in love, true love. You're in love. You can hear it in the silence. Esta sí me agarró en los sentimientos. Es muy linda canción, muy linda canción. Dense cuenta cuando uno habla de amor de esta manera, la diferencia con otras canciones en las cuales una pela imágenes por ahí que como son tan obvias o como son tan, no obvias, son tan estereotipadas a veces que entonces no te llegan porque realmente nunca han existido de esa manera. En cambio estas surgen de una experiencia seguramente y de poder permitir que la experiencia sea la que tome protagonismo y no una imagen de una experiencia. Y por eso uno puede también relacionarse con lo que dice, ¿no? Decir, bueno, ¿dónde está? Está en el silencio, en la vuelta a casa, y de qué manera uno encuentra en el otro o en sí mismo que esa persona siente algo parecido. Es muy linda canción. Silence. You can feel it on the way home, way home. Que obviamente va a terminar con un estribillo larguísimo. You can see it with the lights out, lights out. You're in love, true love. You're in love. You can hear it in the silence, silence. You can feel it on the way home, way home. You can see it with the lights out, lights out. You're in love, true love. You're in love. Hermosa canción. Pasamos a la siguiente directamente.
Muy linda canción, ya dije lo que tenía que decir. New Romantics. Hay mucho romanticismo en este disco, mucho imagen así de... Sí. We're all bored. We're all so tired of everything we wait for. Trains that just aren't coming. We show off our different scarlet letters. Trust me, mine is better. We're so young, but we're on the road to ruin. We play dumb, we know exactly what we're doing. We cry tears of mascara in the bathroom. Honey, life is just a classroom. 'Cause baby, I can build a castle out of all the bricks they threw at me. And every day is like a battle, but every night with us is like a dream. Baby, we're the new romantics. Come along with me. Heartbreak is the national anthem. We sing it proudly. We are too busy dancing to get knocked off our feet. Baby, we're the new romantics. The best people in life are free. We're all here. The lights and noise are blinding. We hang back. It's all in the timing. Perdonen, esta canción me parece también muy buena, está entre las mejores seguramente por lo que escuché, porque aparte te propone algo y es como casi como un manifiesto y se aleja un poquito de de la imagen de lo romántico, o sea, habla de New Romantics, se llama New Romantics, pero no está hablando de una relación de pareja, está hablando más de, bueno, somos un grupo de personas que nos pasa esto. No una relación yo y vos, es el grupo, ¿no? El grupo de personas que pasamos por lo mismo, no sé, amigas, amigos, que estamos en esto. Entonces me parece que le da cierto aire, cierta... Quizás debería haber estado antes en el disco esta. Segunda, tercera canción, podría ser. It's poker. You can't see it in my face, but I'm about to play my ace. We need love, but all we want is danger. We team up and switch sides like a record changer. The rumors are terrible and cruel, but honey, most of them are true. 'Cause baby, I can build a castle out of all the bricks they threw at me. And every day is like a battle, but every night with us is like a dream. Baby, we're the new romantics. Come along with me. Heartbreak is the national anthem. We sing it proudly. We are too busy dancing to get knocked off our feet. Baby, we're the new romantics. The best people in life are free. So come along with me. The best people in life are free. Please take my hand and please take me dancing and please leave me stranded. It's so romantic. Oh, baby, I can build a castle out of all the bricks they threw at me. Every day is like a battle, every night with us is like a dream. 'Cause baby, I can build a castle out of all the bricks they threw at me. And every day is like a battle, every night with us is like a dream. Baby, we're the new romantics. Come along with me. Heartbreak is the national anthem. We sing it proudly. We are too busy dancing to get knocked off our feet. Baby, we're the new romantics. The best people in life are free. Puede ser que esté bien para el final. Esta seguro tiene un videoclip, ¿no? Reda para video. Bueno, yo creo, no me mates si estoy haciendo las cosas mal, pero pareciera ser que como dice acá Taylor version y después dice From the Vault,
Slut, Satan Goat, Now That We Don't Talk, Suburban Legends, Is It Over Now. Parecen ser canciones que dice From the Vault, entonces que deben ser agregadas en algún otro momento, ¿no? De la época, pero que agregadas después. Bueno, ahí escuchamos por fin este disco. ¿Qué les puedo decir? Me parece que es un muy buen disco. En su momento de haber sido escuchar a ella hacer estas canciones, que creo que entendí que venía con otra onda y de repente hizo un disco más pop, de haber sido todo un descubrimiento y toda una cosa, wow, ¿qué es esto nuevo que está acá? Tiene canciones muy buenas, tiene algunas canciones que por ahí me parece que no tanto. La temática y las letras me parecen menos maduradas, la mayoría, o sea, no sé si la mayoría, pero algunas que las que otras que escuché de ella. Pero me parece que podría haber sido un disco que en la música fuera medio repetitivo, pero le pusieron una onda como para que tenga diferentes ritmos, diferentes instrumentos, diferentes sonidos, y eso es valioso, ¿no? Que esa intención de experimentar con diferentes cosas. Había guitarras, más rockeras, más no sé qué, había piano, había batería, había sonidos electrónicos, había juegos con la voz, había un montón de cosas. Ya les dije, me parece que son muy largos los finales. em, pero bueno, es un poco también el juego del pop ese. Y supongo que una vez que uno ya conoce las canciones, cuando las empieza a escuchar de vuelta en algún lugar, está como a full, a full. Muy, muy bueno, muy bueno, muy bueno. Si hago podio, ya entendieron, Midnight lo tengo ahí arriba, este todavía no me parece que llega. Imagino que Evermore y Folklore me van a gustar un poco más que este por la cercanía a Midnight y por la madurez, supongo yo, en las cosas que canta. Bueno, qué bueno estar haciendo todo este camino, ¿no? De escuchar a Taylor Swift con ustedes y para mí, que empiezo a descubrir todo un mundo nuevo. La verdad está buenísimo. Ya haré discos completos de otras bandas, me han recomendado, pero bueno, ya llegarán. Supongo que el próximo que voy a hacer va a ser O Folklore o Evermore de Taylor Swift. Pueden ver, recuerden lo que hice de Midnight, lo que hice del Till Dawn Edition. Si quieren dar esos super gracias, perfecto. Y si no, suscríbanse, comenten, denle me gusta, compartan, hagan lo que sea necesario. Y así podemos compartir en este lugar que estamos compartiendo todos estas experiencias. Que yo creo que a mí me pasa cuando escucho otra gente escuchando cosas que yo ya escuché. Siento que las escucho de vuelta y diferente con otra persona. A mí me gusta ver gente reaccionando. Y por ahí está la magia, ¿no? Que uno es como escuchar, es como estar con alguien. O sea, lo lindo de esto es que estás acompañado. De alguna manera estamos acompañándonos en escuchar esto y me parece que es una cosa muy linda. Que triunfen las relaciones entre las personas siempre es hermoso. Bueno, nos vemos. Hasta la próxima y muchas gracias por estar acá y escuchar. Adiós.